Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mama Rempang se-Indonesia. Jumpa lagi di channel Boe Zabrut. Akhir-akhir ini kan di Indonesia ini cuacanya itu lagi panas banget ya, bikin gerah hati maupun fisik. Ya enaknya sih didinginin pakai yang seger-seger. Nah untuk video kali ini Mbak Zabrut mau membuat yang seger-seger, yaitu es sarang burung tapi tanpa burung. Ya, bagi kalian yang mau tetap di channel ini ya. Sebelum kita lanjut, please banget subscribe channel ini ya, karena subscribe itu sangat penting buat kelangsungan hidup channel ini, cie. Dan satu lagi, subscribe itu gratis pemirsa, gratis, tis. Jadi tolong banget subscribe ya. Oke, lanjut ke es sarang burung. Bagi yang mau tahu resepnya, tetap di channel ini ya. Untuk cendolnya kita pakai agar-agar. Kalau di sini saya pakai warna hijau. Dan ini mereknya boleh apa aja ya. Ya, ini kita tuang di panci. Ini tips agar agar-agar tidak menggumpal ketika direbus. Yang pertama kita tuang air sedikit dulu, kemudian kita aduk-aduk. Nah, ketika sudah terlihat rata, baru kita tuang semua airnya sambil terus diaduk-aduk. Kita tambahkan gula sesuai selera. Kalau suka manis ya boleh banyak, kalau nggak terlalu suka ya sedikit saja. Kemudian lanjut kita aduk, ini sambil kita rebus ya. Aduk terus. Sudah terlihat mendidih, kita matikan kompornya. Ya, kemudian kita dinginkan. Di wadah yang lain kita siapkan gula merah atau gula kelapa atau gula aren. Ini kita gunakan airnya sedikit saja, sekitar 200 ml. Kemudian kita cairkan. Ya, ini dia setelah direbus jadinya seperti ini. Siapkan santan untuk direbus. Ya, kita tambahkan daun pandan 2 ikat. Kemudian kita aduk-aduk ya. Ini dilakukan terus-menerus agar santan tidak pecah. Wah, ini sudah kelihatan mendidih. Kita matikan. Ya, dimatikan. Diaduk terus ya. Kemudian kita tambahkan garam sedikit saja. Kita aduk lagi. Oke, cukup. Sekarang kita dinginkan. Ini agar-agarnya sudah jadi. Ini padat ya. Ini padat banget. Nah, ini nanti kita parutnya pakai parutan keju yang ini. Ini dia setelah kita parut dengan parutan keju. Begini hasilnya. Setelah semua bahan tadi dingin, ini kita plating ya. Kita siapkan es batu di dalam mangkok. Kemudian kita beri agar-agarnya. Ya, cukup. Kemudian gula. Ini sesuai selera. Kalau suka manis ya boleh banyak. Kalau nggak terlalu suka ya sedikit saja. Kemudian santan. Wah, menggoda banget ya. Sip. Kita aduk biar gulanya tercampur. Wah. Jadi cara membuat es sarang burung yang mampu mendinginkan suasana, hati, dan pikiran. Ya, silahkan dieksekusi di rumah masing-masing ya. Makasih sudah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum.